Bienvenido, Ani. ¿Listo? Bienvenido, Anita. Perdón, es que tengo hipo, hiccups. Me gusta esta palabra. Me alegro porque hoy vamos a hablar de los nombres de las reacciones involuntarias del cuerpo como es el hipo y otras. Bienvenido a Anytime Español. Yo soy Jeff. Y yo soy Darcy. Ok, Jeff, te voy a hacer una prueba. Voy a imitar algunas de las reacciones del cuerpo y tú me tienes que decir el nombre de esa reacción en español. Quiero ver si sabes estos nombres. ¿Estás de acuerdo? Ándale. ¿Te acuerdas cómo se dice? Sí, tienes hipo. Ajá. Eso es tener hipo. Yo tengo hipo. Ajá. Normalmente no. ¿Cómo se dice? ¿Como conseguir hipo? O normalmente no. Tienes, Normalmente no normalmente. tengo hipo. No A es mí me da común. hipo cuando hace frío. Hay personas que cuando toman mucho bebidas alcohólicas pueden tener hipo. Sí, claro que solo cuando yo tomo demasiada Coca-Cola o algo así, pero normalmente no tengo hipo. No es común o algo normal para mí. Pero a veces si a ti te da hipo, puede ser incómodo porque no lo puedes detener, es una reacción involuntaria, entonces es incómodo. O si escuchas a una persona que tiene hipo y no se puede detener porque es continuo durante muchos minutos, Ujú. pues a veces es como, "Ay, Pero hay, ya mu- cállenlo, ¿no?" pero, pero, pero hay muchos trucos también, ¿no? Es como, tal vez Ah, puedes, sí. si alguien te asusta o si estás tomando agua, pero no sé, Al revés, al yo hago ese revés, truco, al tomo agua al revés. revés cuando tengo hipo y la verdad es que sí sirve, no sé si sean mitos, pero es divertido pensar que ese truco te va a servir para quitarte el hipo. Ujú. Si tú sabes trucos de Eliminar. eliminar, gracias, eliminar hipo, pues déjanos saberlos en los comentarios. Vamos por otra reacción involuntaria del cuerpo. Sí, este es estornudar, to sneeze. Y yo sé esta palabra porque tú tienes muchos ataques de estornudos. Sí, no sé si sea alguna alergia al polvo o algo que hay en el ambiente. Hay veces que tengo ataques de estornudos y no me puedo controlar, entonces me Sí. alejo por un tiempo, por un rato, no es que esté enferma, pero más bien me alejo y es como, Sí, tengo ataques. te he escuchado estornudando como, no sé, 10 veces o algo así en seguidos, ¿no? Seguidas. Seguidas, Sí. 10 veces seguidas, ajá. Y la verdad no tengo estos ataques de estornudos ni nada, a menos que estoy alrededor de los gatos. Soy Ah, alérgico y uy. cuando estoy alrededor de los gatos, yo puedo estornudar como 100 veces, o toda la noche sin pastillas o lavarme la cara o algo así. Es Uy. muy difícil para mí. Es incómodo a veces, pero bueno, es una reacción que tenemos todos los seres humanos. Sí. Otra reacción es la siguiente. ¿Estás tosiendo o tosaste? Tosí. Tosí. Yo tosí. Ah, ok. Estoy tosiendo. Ajá. O es como tienes tos. To cough. Y también es una reacción común cuando uno está enfermo de tos o también como hicimos en el ejemplo anterior, el estornudo también es una reacción cuando uno está enfermo, los estornudos o la tos. La tos a veces puede ser incómoda porque también te lastima la garganta, te puede doler un poco y bueno, es mejor siempre ir a tu médico cuando tienes tos. Sí. La siguiente reacción, ¿estás listo? Listo. Estás sonándote la nariz. Muy bien, ese es You're un poquito difícil, ¿no? blowing your nose. Sí, también esta reacción del cuerpo, pues obviamente todos los días se hace. Siempre es mejor ser higiénico con tu limpieza personal y no sé, en cualquier situación necesitará uno sonarse la nariz. Ujú. Y no quiero que esa cambie a ser algo asqueroso, ¿no? Pero, ¿cómo se llama? ¿Es mocas? Mocos. Mocos. Ok, ya lo sabes. Ya lo sabemos. ¿Cuál es el Entonces, siguiente? el siguiente también puede ser un poco delicado el siguiente porque es molesto, pero es
No me sale. No es hipo, No es hipo. eh, Es después de tomar un refresco. to burp. Eructar. Exacto. Ok, estás eructando o eructaste. Así es, Ah, así ok. es como se dice esa palabra, que no es nada cómoda, pero es parte de la reacción No, natural del cuerpo. no sé si en algún momento te he escuchado eructar. No es algo que tú haces. No, no. Ah, No es cómodo, no me parece algo, pues, que sea es que yo, amable cuando estás con más personas, es que ¿no? yo crecí con gente que ellos tenían como competencias, ¿no? De Oh, eructar. ¿Quién puede uh, eructar lo más fuerte? ah. ¿Fuerte? Y Pero también nunca me uní. puede ser incómodo si estás junto a más personas y si hay un olor esparcido en el Oh, ambiente. sí, no es algo Es bonito. mejor ser cuidadoso, ser respetuoso con la gente con la que estás y pues si es involuntario, pues dirás perdón o una disculpa, ¿no? Sí. El siguiente es... Chillón, bostezar, Bostezar. bostezaste. Yo bostecé. Ujú. Y eso obviamente pasa cuando una persona tiene sueño o Está cansado. sí, o no sé, Está aburrido. muchas También puede veces, ser que estás aburrido, tienes flojera, ajá, tienes pero, sueño, pero es algo muy contagioso. contagioso, ¿no? Si tú bostezas, probablemente yo voy a bostezar, ¿no? Y a veces es muy contagioso a todos en el grupo, ¿no? Exactamente. Y otra reacción que también puede ser parte de estas otras reacciones que estamos explicando es parpadear, que es una reacción involuntaria, pero es esto. Parpadear. Parpadear. Parpadear es to blink. Así es. Ok. Porque realmente todo el tiempo estamos parpadeando, los ojos se abren y se cierran y es una reacción involuntaria de Ujú. nuestro cuerpo. Sí, es un dato que yo no sé personalmente, pero casi tal vez tú lo sabes. ¿Cuántas veces parpadeamos? Parpadeamos. Parpadeamos en un día. Exacto. No, no sé, como 20,000 veces o algo Wow, así. No no sé. tengo No, idea. no sé. Muchísimas. Pero muy bien, eso fue un buen ejemplo que, o sea, yo no conocía esta palabra antes. ¿Y el siguiente? Y el siguiente es este. To snore. Obviamente no me sale porque yo no sé roncar, yo no ronco en las noches. Sí, sí, no, nunca he escuchado roncar. Te he escuchado roncar. Ajá, roncar o estás roncando Ujú. o anoche roncaste. Son Ajá, ronquidos. ajá. Y la acción es yo ronqué, ellos roncaron. Ujú, ok. Y Los ronquidos son horribles, ¿no? La gente que de verdad ronca todas las noches y tiene a una persona a su lado que duerme, uy, entiendo que debe ser súper molesto, yo no tengo esa mala suerte. sí, es muy difícil cuando estás tal vez visitando tu familia o estás con amigos o algo así, pero y eso pasó cuando yo era mucho más joven, pero en una fiesta o algo así, como 10 de mis amigos, todos estábamos durmiendo en la sala o algo así, Uy, y hay como 2 o 3 amigos que estaban roncando, uf, wow. algo horrible. Horrible porque no puedes dormir, ¿no? Ah, Uy, es muy sí, difícil. es muy incómodo. Mejor vayan al médico y revisen su cuerpo que esté en las mejores condiciones y si tienen que hacerse algún tratamiento, pues Mejor. se los recomendamos. Sí. Ok, muy bien. Pero yo quiero ver si yo sé todos esos sustantivos por estos verbos. Ok, Entonces, tienes hipo, pero si yo quiero decir hiccups es como hipos. Es igual. tengo hipo. Ok, Es hipo. ok. Y estornudar es estornudos. Ujú. Roncar es ronquidos. Sí. Bostezar es bostezos Ujú. y eructar es eructos. Así es. Órale.
Ok. Y ya que hablamos de las reacciones del cuerpo, vamos a hacer un repaso muy rápido de las partes de la cara. No de las básicas, porque esas ustedes ya se las saben. Entonces vamos a hacer una pequeña prueba de las partes un poquito más complicadas de la cara para ver si te Ok, las sabes. no vamos a hablar de cabeza, ojos, nariz. Boca, porque todo eso ya lo saben decir en español, pero queremos repasar las que son un poco difíciles. Tal vez hasta a mí me cuestan trabajo. Ok, Ok, pero Jeff, yo sé todo, entonces pregúntame. empecemos. ¿Cómo se llama? Frente Ok. ¿Cómo or se, forehead. ¿Cómo se llaman? Son las cejas o eyebrows. Muy bien. Esta parte de mi Este, ojo. este es tu... No sé qué es. Párpado. Es como eyelid, ¿no? Sí, porque hablábamos de Párpado. parpadear, es el párpado. Tiene sentido. De ahí viene parpadear, del párpado. Párpado, Y eyelid. estos pequeños vellos o pelos o cabellos que tengo en el párpado, ¿cómo se llaman? Son las pestañas Así es. o eyelashes. Ok, vamos con la parte de aquí. Ok. La parte de aquí arriba. Este es mejilla o otro nombre es cachete. Sí. La mejilla es un poco más abajo. El pómulo es esta parte de arriba. Pómulo, ok, no sabía. O también cachetes. Estos son los cachetes. Cachetes o mejilla es más abajo. De acuerdo. Ok. Y esta But parte. it is cheek. It's cheek, but más abajo. Y este es Pómulo. pómulo, ok. Aquí Es tu barbilla o jaw. es el mentón, pero sí es la barbilla. Ok. Mentón es este punto. Ajá. Ok. Y también hay personas que se les hacen unos hoyitos aquí, se les llama hoyuelos. Hoyuelos, ok. Esas personas que cuando sonríen se les hace una pequeña... Decimos como dimples. Ok, son hoyuelos. Hoyuelos, ok. Por último, sabemos que es la boca, los labios y las orillas, ¿cómo se llaman? No tengo ninguna idea. Es la comisura. Comisura, ok. Son un poquito difíciles, pero son partes de la cara que está bien que los repasen y los revisen. Ok. Pero también podemos hablar un poquito de cosas que tal vez podrían estar en la cara de una persona. Por ejemplo, ¿cómo se dice freckles? Es como pecas, ¿no? Pecas. So, si Son, tienes... son los puntitos que pueden salirte por el sol, no necesariamente en la cara, puede ser en todo el cuerpo, pero son más comunes en el área de la nariz y en esta parte de la cara. Entonces, freckles es pecas, pero si estamos hablando de, we would say, pecas de la cara, ¿verdad? Sí. Ok. Y un poco más delicado, si tienes un zit o algo que a veces es rojo o blanco, se llama granos, ¿no? Granos también pueden ser llamados barros, espinillas, depende ya el tamaño, la dimensión o otras características que un dermatólogo te puede decir, pero básicamente No sabía los que fue tan identificamos, complicado, ¿no? sí, como granos. Ok, granos. Y otro que es parecido a las pecas, también son manchas de color, normalmente es color oscuro como café, pero pueden ser de otros colores y pueden ser de muchísimos tamaños. No sé cómo se dice, en inglés es moles. Son lunares. Lunares. Es un lunar o en plural lunares. Okay. Y son esas manchas. Yo tengo muchísimos en todo el cuerpo y en la cara también tengo. Ok. Tengo una pregunta. Siempre, la verdad, no sé esta palabra en inglés, pero siempre he querido saber cómo se llama este que está en la esquina de tu ojo. Se llama lagrimal, por donde salen las lágrimas. Tiene sentido. Lagrimal. Ok, muchas gracias. Por fin yo sé esta palabra. Y aquí puedes ver todo de lo que hablamos hoy para que no te olvides estos verbos y sustantivos. Si necesitas, poner una pausa y puedes estudiar estas. ¿Ya has escuchado antes todas estas palabras que son partes del cuerpo? ¿Te sonó divertido? ¿Te gustaría que hagamos otro video de partes del cuerpo? Cuéntanos en los comentarios.
No olvides darnos un like y suscríbete para que no te pierdas otros videos. Pero si tienes más dudas, pues aquí estamos. Hasta la la próxima.